Wandichosa yapa, wandiika yapo, chotsa yapa, ika apo, chosa yapa, mwandiika apo. Ali ndi chifundo Mbuye Yesu, ali ndi chifundo nane. Yesu ali fundo nane, Yesu ali ndi chifundo nane, ali ndi chifundo. Wandichosa yapa, wandiika yapa, chosa yapa, ika apo, chosa yapo, wandiika apa, ali ndi chifundo. Wandichosa paja, wandiika apo, chosa apo, ika apo, chosa yapa, mwandiika apo, ali ndi chifundo nane. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 12 January 2024, subtopic madalitso ndi matemberero. Genesis chapter number 49, mawu otsogolera: Yakobo adalitsa ana ake namwalira. Ndipo Yakobo anayitana ana ache aamuna nati, "Sonkhanani inu, kuti ndikuwuzeni inu chimene chidzakugwereni inu m'masiku akudzawo. Sonkhanani, tamvani ana a Yakobo, tamverani Israeli atate wanu." Tibaketa ima pamenepa paja, believer, sitikuchita mopaza. Madalitso ndi matemberero, topic inja ikulu kopya. Chapter number 49, tikawerenga mkati lero, ndikungoyalapo maziko chapter chimenechi. Ndikadzangobwera sabata ya mmawa ndi vesi number 3. Believer, apa pali madalitso komanso pali matemberero. Si ana onse amene akudalitsidwa. Si ana onse amene akudalitsidwa ndi daddy wawo. Si ana onse amene akutembereredwa, ayi. Kuti kudzikutengera kuti mwanayo ankachita chani. Dzulo nimanena pano, dzulo ine, mwana opemphera, opemphera amayenda m'madalitso a atate. Mwana opemphera samazunza. Mwana opemphera, mwana opemphera amapereka mtendere kwa makolo. Makolo, mundivomereza, dzana dzina dzikutizunza kwambiri m'manyumbamo. Chimwana kupita ku sukulu, ku sukulu kuzunguza, ku sukulu kumangogonedwa, ku sukulu dzimilandu kumangobwera ku sukulu. Bwanjati iyi ampasa sasi uyu abwerayo kungulipira sukulu fees. Aphunzitsi nawo, apapa ndi adaganiza bwino. Muli bwanji aphunzitsi nonse ku sekondari? Amayidikirira sukulu fees ilowe. Akhoza palamula week 1, amandikirira grace period ija ikangodusa, amayitanisa fees. Akhoza kunthamangisako koma sampasa msanga sasi. Fees ija ikangoti yalowa, apereka, amadzafukula mlandu: udapanga zakuti, udapanga zakuti, udapanga zakuti, pano tikukupa sasasi iyi ya mawiki 8. Nkuti mawiki 8 otsalawo ndekuti basi sukulu idzakhalanso ikutsekera. Ikangolowa school fees, akunthamangisa, amabwera mpepala: "Bwanji?" Akuti, "Ndapalamula." "Unkatani?" Yayi, andi ananso sanena bwino. Dzana dzosapempherazi sanena bwino. Iyayi, iyayi, ndidali ndi anzanga, ndiye ndidangoyima patali, ndiye chifukwa chakuti ndikangoyang'anira akuti andiphatikiza. Dzana dzosopa Mulungu, chipongwe mmasukulu. Akangobwera nzawo wa 1, iwo kanga form 3, iwo kanga form 4, basi amwese nazawo madzi 2 lita zalesa, amwe malisa. Tiana tawani mimba ngungungungungu madzi, ndikuti vinisa, tavinani kuti thidzimula, atitizi ndi akazidziwa phunzisi. Dziyana dzosapemphera za mtundu umenewo amazithamangisako ku sukulu. Sufi zikangolowa ndi amampasa mawiki ambiri kuzunza, kuzunza pakhomo, osakhala ntchito, osagwira, adadi osamvera, zunza. Ndedzulo ife tinaona kuti Mulungu amandalitsa mwana according. Haleluya! Suti ngoyamba kubadwa. Tadziona ife dzulo Efereimu akukhala wamkulu wa Manase. Josefe zidamvuta, "Daddy, daddy, daddy, no, mkono wanu wamanja muyike pa Manase." Ati, "Aa, ndodziwa chimene ndikuchita, wamkulu ndoswang'ono." Haleluya! Ana ang'onoang'ono, samalirani, sungani chiyero, sungani chiyero, sungani chiyero. Mulungu ali nano dzinthu, Mulungu ali nano dzinthu. Musamataye mtima kuti asine mwana woyamba ndikuti basi madaliso onse akupita kwa blaza. Iniyo musunge chiyero, muyende mmawa Mulungu, pali madaliso. Muyende mmawa Mulungu, believer, tiyende mmawa Mulungu. Inunso ana akuluakulu musamale kwambiri, chifukwa ngati simusunga mawu, ndinene pano, according ndi chapter number 49 cha Genesis, ana akuluakulu, ma first born, ngati simusamalitsa, udzingokhala first born koma upanda ulamuliro. Believer, ndadziona ine, ine ndadziona mwana wamkulu chilitondovilo, mwana wamkulu nzeru alibe, mwana wamkulu palibe chochitika. Pakhosa chitika maliro, bwanja titi ndikireka, akudikiridwatu mwana wamapeto. Wamkulu alipompo, bwanja ti ayi, ayi, tindikire ng'ono. Ngakhale ndi mafumu amati, "Ah, uyu musa uyu musamvere, tidikire ng'ono wake akubwera wakutauni." Mwana uchakungobwera kuti chakuti anthu onse ndi asisi omwe. Ndazoona inisi, kungomva bwanja ati uyu abwera, atsika pa stage, kaya abwera pa njinga, pa shapa, pa mthuthumula, kapena abwera pa galimoto yake, mwana wamkulu alipompo akubwera, ingwe akumapeto, kungofika, kungoona mbumba yonse, ma sisters, auntie onse, mauncle onse akunthamangira mwana wang'ono. "Braza, braza, kulibe kuno, amayi kulibe, amayi kulibe, amayi kulibe, mudali kuti achimwene? Amayi kulibe, amayi kulibe." Anthu nkuyamba kunkhulukulira, kulira, ena kumagwa pa mapasi pake. First born alipo mpalilondoviro. Madalitso ndi matemberero, madalitso ndi matemberero. Chapter number 40, 49 cha buku la Genesis, believer, chili ndi nkhani. Yakobo asonkhanitsa ana, Yakobo ayitanitsa msonkhano, Yakobo ayitanitsa ana onse before kumwalira. Yakobo ayitanitsa ana onse ali pamodzi. Yakobo anacho onse ali pamodzi. Ana angati? Ana onse 12. "Bwerani kuno, bwerani kuno." Ana onse ajabwera, zinguleni dadiwo atakalamba, autsazikana nawo. Koma ali ndi mawu akumapeto. Mawuwa achoka mkamwa mwa Yakobo. Mawuwa, mawuwa pena uwawa, mawuwa, mawuwa pena ukoma, mawuwa, mawuwa ena vinavina nawo, mawuwa, mawuwa ena kulira nawo, mawu amene akunena madala yawa, mawu amenewa ena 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 kwapwereka. And zimene akulankhula Yakobo zikutengera zimene mwanayo ankachita. Madalitso ndi matemberero. Ndati ndikuyala maziko, chapter number 9, madalitso ndi matemberero. Ndeni mafuna ndikuwuzeni kuti mdalitso umapezeka pa mwana ngati mwanayo amvera mawu a Mulungu. Loni tiwerenge buku lija la Deuteronomy, chapter number 28. 28, tikuyala maziko, verse number 1. Bible inena kuti madalitso pakumvera kwawo, madalitso pakumvera. Believer, madalitso amabwera pa moyo wa mwana believer ngati believeryo akumvera. And mukaona verse number 1, anena kuti, "Ndipo kudzali, mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu, mwa Mulungu wanu, ndi kusamalira kuchita malemba ache onse amene ndikuwuzani lero, kuti Yehova Mulungu wanu adzakukulitsani koposa amitundu onse apa dziko lapansi." Haleluya, haleluya! "Ndipo madalitso awa onse adzakugwerani ndi kukupezani mukadzamvera mawu a Yehova Mulungu wanu." Haleluya! Mudzakhala odala m'mudzi ndi odala ku bwalo. Kudala ku Malawi, kudalanso kunja, ukakhala omvera. Koma ngati uli khuluku, kutembereredwa ku Malawi, kutembereredwanso kunja. Ena ali kunja sizikuyendera, yakulira. Haleluya! Verse number 4: "Zidzakhala zodala zipatso za mthupi lanu, ndi zipatso za nthaka yanu, ndi zoweta zanu, ndi zipatso za zoweta zanu, zoswana za ng'ombe zanu, za nkhosa zanu. Zidzakhala zodala mtanga wanu ndi chowumbiramo mkate wanu." Believer, ndati ndikuyala maziko amadalitso ndi matemberero. Tikamvera mawu, tikayenda mawu, tikawasunga mawu, tikalemekeza Mulungu, tikayenda m'malemba apa, uchitanenetsa, "Kudzali, mukadzamvera mawu a Mulungu ndi kusamalitsa malamulo ache onse amene ndikukuuzani lero, madalitso awa onse adzakutsatani ndi kukupezani." Auri mudzakhala odala inu m'mudzi komanso odala kubwalo. Zidzakhala zodala zipatso za mchuno mwanu, za thupi lanu. Bereka ana, ana okhala odala. Ati adzakhala odala, zodala zoweta zanu, mabizinesi anu odala, ng'ombe zanu nkumaswana zidzakhala zodala. Akuti zowumbira mkate wanu zidzakhala zodala. Zidzakhala zodala nkhokwe zanu, minda yanu kukhala yodala mukamalima and nkumakolola. Mukayamba bizinesi yomweyi yakaunjika, yomweyi ya malampi, yomweyi, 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 yomweyi ya thobwayi, yomweyi, believer, yogulitsa madzi, mpakana nkumapindula nayo. Why? Umvera Mulungu, uyendera malamulo amene Mulungu akupasa kuakwaniritsa. Ati zidzakhala zodala zonse. Madalitso ndi matemberero ndi topic ya lero. Madalitso komanso matemberero. Believer, timvere Mulungu. Tikamalangizidwa tidzimva. Makolo akatilangiza tidzimvera. Makolo akati ichi nchoyipa leka, udzileka. Ananu tili limodzika. Makolo akati ichi iyayi, adachiona kale kuti chimenechi nchoyipa, koma ukakula mtima, a munthu sachani, a ukumana nazo, umana nazo. Timvere madalitso pakumvera kwawo. 49 wa Genesis ine ndikamuwerenga pena pache pakundikhudza kwambiri. Ndatiyeni tionenso matemberero. Matemberero chapter 28 chomwecho cha buku la Deuteronomy, verse number 15, akuti matemberero pakusamvera kwawo. Nduyala maziko lolemba ndiye ndidzayambe mwana mmodzi mwana mmodzi. Kodi awa ndi madalitso? Ndiye tidzachita kamera mmene dzikuonekeramu. Aa, ndi matemberero. Kodi uyu ndiye tidzachita kuona kuti mwana uyu adalitsidwa, mwana uyu atembereredwa, mwana uyu adalitsidwa, mwana uyu atembereredwa, koma dzikuchokera pakamwa pa Yakobo asadamwalire, ali gogo, maso asakuona bwino. Mande kubwerayi, believer, mudzayesesa kuti message ya Mande isadzakuphonyeni. Chapter 28 cha book la Deuteronomy, verse number 15, ndipawerenga kwambiri matemberero pa kusamvera kwawo. Koma kudzale mukapanda kumvera mawu a Yehova Mulungu wanu, kusamalira kuchita malamulo ache amene ndikuwuzani, amene malamulo ache amene ndikuwuzani lero, kuti matemberero awa onse adzakugwerani ndi kukupezani. 16 Mudzakhala otembereredwa, Mudzakhala otembereredwa mdziko ndi otembereredwa kubwalo. Zidzakhala zotembereredwa mtanga wanu ndi zowumbiramo mkate wanu. Zidzakhala zotembereredwa zipatso za thupi lanu ndi zipatso za nthaka yanu, zoweta za ng'ombe zanu ndi zoweta za nkhosa zanu. Mudzakhala otembereredwa polowa inu ndi otembereredwa potuluka inu. Yehova adzakutumizirani temberero, chisokonezo ndi kudzudzula monsemo mukatulutsa dzanja lanu kuchita kanthu, kufikira mwaonongeka, kufikira mwatayika msanga, chifukwa cha zoyipa, chifukwa cha zochita inu zoyipa zimene mudasiya nazo. Yehova adzakumamatiritsani miliri kufikirana adzakukanthani, kuchotsani ku dziko mayo kumene mupitako kuyilandira. Yehova adzakukanthani ndi nthenda yowondetsa chifuwa, ndi malungo, ndi chibayo, ndi kutentha thupi, ndi lupanga, ndi chinsikwi, ndi chisoni, ndipo zidzakutsatani kufikira mwatayika. Tibake tayima pamenepa. Omvera, mukamawerenga buku la Deuteronomy chapter number 28 kuyamba verse number 15, pali matemberero kuyambira verse 15 mpaka na verse number 60 chakuti, is it 60, 68? Pamene madaliso verse number 1 mpaka na verse number 14 basi. Ndiye mukapanga compare, mudzaona kuti madaliso ngochepa, dzuchuluka matemberero. Believer, tikapanda kumvera mawu a Mulungu, pali dzimatemberero dzowawa dzowawa. Ngati sitimvera mawu a Mulungu, tikamalangizidwa mawu a Mulungu, ngati sitimvera malangizo a makolo, ngati sitimvera chimene Baibulo ikunena, malemba onena kuti mudzakhala otembereredwa. And temberero njoyipa. Believer, nine pano, temberero njoyipa kwambiri chifukwa imadusa m'magazi. Inuyo mukatembereredwa, sikuti dzuthala pa inu ayi. Ana anunso adzadusa mtemberero, zidzukulu zanu zidzadusa mtemberero mpaka na m'bado wachinayi. Temberero njoyipa, temberero njonyansa, moti ena akudusa munyengo zokulukutika lero adapalamula ndi agogo awo, ambuyawo, moti iwowo akudusa mu zomwezomwezo. Kutaya pali chinsinsi chodulira matemberero. Matemberero timadula tikalandira Yesu, tikapemphera, kusala kudya komanso kupatsa according ndi Baibulo. Dzimatemberero timadzidula polandira Khristu, timadzifuta polandira Yesu. Tikalandira Yesu, believer, pali zochita. Tipemphere, tikaona kuti sidzikutha tisale kudya, ngati sidzikutha tipereke. Zina zimaduka, zimalekeka pa mtundu. Tikatanieti, tikapereka zina, tikangosala kudya pomwepo zimasintha. Believer, usanditsutse. Ena mudusa mzimene makolo anu adali. Dzimatembero dzina ndi dzamatenda. Ena kumtundu kwanu sakusowa wakhunyu. Matenda amene adalowa chifukwa chakusamvera kwa makolo kalekale inu musanabadwe. Nere kumtundu kwanu wakhunyu samasowa, ena kumtundu kwanu wamisala samasowa. Ndi dzimatembero zimenezi. Ena ni maumphawi, maumphawi kuchokera m'bado namba 1 mpaka namba 4, anthu kumangokulukutika, kumangokulukutika, zosayenda. And kumtundu konseko eti kusowa ndi mmodzi yemwe wapita ku sukulu. Dzina dzini matembero mtundu wonse. Ngati munthu aphunzira kwambiri standard 7, standard 8, akangofika 6, mtsikana amwene, zigololo, kugonedwa, mimba phwi, sukulu yatha. Akakhala mnyamata, kungofika standard 7, chamba, maso piri, kumangomenya anthu, aphunzitsi kumthamangisa, standard 8 osalemba meso, sukulu yatha. Izizi ndi dzimatemberero dzakumtundu zimene makolo adatsegula kalekale. Izi mtundu wonse kusweka munthu anyumba ya malata, kamtundu konse kokulukutika kokhakokha, kulukutika, maufiti umangolodzana. Wina akangogula malata ache 10 floor, manga nyumba, mutu mutu mutu, kumulodza, kumpherata. Wina akangolola chimanga matumba ache mwina 50 60 pomwepo, amene akolola kwambiri sakutipasa, kumulodza mimba kupweteka basi, kumuononga, kumpherata. Wina amdampasa khungu, bwanja sabeki kutsogolo, athana naye. Bizinesi yeneyi bwanja ndiyamba yakaunjika pomwepo, kumulowesa tizilombo m'maso, basadabwera osaona. Zakumtundu, dzimaufiti, dzimatemberero. Believer, ndi cheni temberero ina ndi yosakwatidwa, yosakwatidwa. Mukafufudza, gogo wanu adalibe mamuna, adabereka ana pompo ndi amuna oyendayenda. Ehe, nawonso ana awo, amayi anu sadakwatidwe. Inu mudabadwanso kude kubambo anu abudo bwinobwino simukundziwayi. Nde mpaka na mbadwo pano anthu amangobala ana, kuyambira sister wawo awo, onse ali pa nyumba pa bambo apo, alesa amangobala. Akapezana naye uyu, "Ah, ndikukwera, ndikukwatira," mimba phwi, anthawa. Akapezana naye sa aliyense, uyu ana 7, uyu ana 4, ana onsewo alipo kwana 6, aliyense abereka 88, koma bambo awo kulosa kwenikweni palibe, sakukwatidwa. Believer, tamvera, izizizizi nzimatemberero, zikufunidwa kutsekedwa izi. Zimatemberero dzidzi tidzitseke izi. Timadzitseka pakupemphera, number 1. Timadzitseka pakusala kudya, number 2. Koma ngati dzikukanika abe, zikufunika kudziperekera ma tithe. Izi dzinazi zimatemberozi, believer, mundimvaka? Ndikufuna mususumire, muyang'ane, mulingalire kwambiri za mtundu wanu. Kodi ndi chiti chimene chikuyenda ngati tcheni? Ndi chiti? Ena imfa zomangirira sizimasowa. Pang'ono bwanja lili adzimangirira mwana wa anti anu, ayi ayi, adzikhweza. Izizi ndi zimacheni zikuyenda kumtundu. Ngati simudzikaniza, simudzitseka posala kudya ndi kupemphera ndi kupereka, zotsatira zake mudzamva mwana wanunso azikhweza. Amene mumandalira chadzadzikhweza ku sukulu, mudzadabwaso. Mwina kudzikhweza ku koleji kapena kudzigwesera pamwamba kwa mpiri, kuchokera mmwamba ali ku koleji, kungogwa pasi phwa, kuphulika matumbo. Bwanji? Zimatemberero zakumtundu, imfa za ngozi. Kamundimva? Ambuye atithandize. Matemberero, ndimati ndinene, ndati ndikuyala maziko. Zimatemberero dzina zimabwera chifukwa chakuti sitidamvere Mulungu. Kusamvera Mulungu according ndi Baibulo, timatsegula pakhomo kuti tiduse matemberero. Nde matemberero ena amabwera wina kutitemberera. Nzotheka, believer, wina kukutemberera. Taonera ine, Yakobo adamtemberera mkazi wake Rakelo ataba milungu ya atate wake. Adamtemberera, amene aba pakati pathu asakhale ndi moyo. Adafadi Rakelo pobereka Benjamin. Matembero ena timadzitemberera tokha, kunena mwachibwanabwana: "Ine ndingachite chani? Ine ndingakwatidwe? Ine ndingalemere? Ine ndidzafa chonchino, ndidzafa chonchino, ndidzafa osauka, ndidzafa ovutika, ndidzangokhala moyo wanga ukulu." Kuti ndi anthu akuyenda muchimene chocho chifukwa cha pakamwa pawo. Muzisamala kwambiri ndi lilime. Mmakonda kulankhula zinthu za negative pa moyo wanu. Ndimati ndikuchenjezeni, believer, ngati uli mwana Mulungu, uli ndi ulamuliro, samala kwambiri ndi lilime. Ukhoza kudzitemberera iweyo. Ena mudatemberera ana anu. Ukadzakwatidwa, kaya adakukhumudwitsani pang'ono pokha, koma muli ndi ulamuliro, mumayiwala kuti ndinu believer. Ndi mukumuza mwana: "Iwe, iwe, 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 kupanga zimenezo, khala udzaziona. Ukadzayiona banja udzandifunsa." Ena: "Iwe, iwe, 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 mwana wanga sukumulera, udzaona ngati ungadzambale mwana zala 5." Ndi dzimatembo zimenezo. Mukakhala kuti ndinu believer, mwana amayenda mu zimenezo. Ena pano alibe ana, mudatemberera ali ana. Takumbukirani, tadzidulani ndi pemphero nkusala kudya kapena kupereka. Passage tawerenga pakundikhudza apa, ati kutembereredwa zoyikiramo, zowombiramo mkate. Mukudziwa, ena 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 kugula thumba la 50 kg ija ya ufa, one week yatha. Anthu aja atatu, anthu atatu inini. Mukudziwa, poto otembereredwa, kuphika nsima osauma, nsima osauma, kumangoyika ufa, kumangoyika ufa, kumangoyika ufa, nsima yodya anthu atatu, mpakana mulowa beseni ya ufa. Dzina dzimatembero. Tambwali sapereka zazikhumi, tambwali dzimakoma zidatseguka chifukwa chosamvera Mulungu. Kutembereredwa ufa kumangotayika pamoto paja umene watayika beseni yathu. Kutembereredwa ukakhala odalitsika, 10 kg mpaka nomakhoza kuidya 10 kg ngati muli pa anthu atatu mpaka na mwezi. Mwana wina amati chitomboni: "Dad, 10 kg limakhoza kuidya pano mwezi yaufa, anthu atatu." Haleluya! Believer, zuchitika dziko langa lomwe zimenezo, pamene wina alipo anthu atatu, pamwezi amagwesa 3 bags, mwana aliyense amadya 1 bag pamwezi. Zina zimatemberero. Jehova unena kuti ndidzakutumizani matembero, adzakumamatirani. Kutemberedwa zipatso za mchuno mwanu, tiana tonse tobayizika, tiana tonse zibandubandu. Iwe nkumadabwa: "Ananga waye, anzanga ali ndi ana abwino, ana omvera, koma dzana dzangazi zikuoneka zozunguzika, zimakhuluku bwanji?" Zotemberedwa zipatso za mchiuno. Mufufudze, mufufudze, simudanchimwira Mulungu. Ndi akuti Mulungu adzakumamaritsa ndi matenda owondesa, nthenda owondesa chifuwa. Chifuwa chinachi ni matembero, chikuthaya kukhotsomola, kukhotsomola osayima. Akangokhotsomola mpaka chesoni kakarpa kakarpa, kumina, kumina miyezi yonse, maminokoka, maminokoka. Iye basi mpe mpe, kandi mphunzitsi kandi nesi, mmakhala handi kachifi mpe. Kodi chimfine chimenechi sichikuthabwa? Chifuwa chanu chosatha chibwa, chibayo cha mtundu wanji chosathachi? Believer, zina zinzimatembera kusamvera, nthenda yowondetsa chibayo. Kumangomva kubaya, ayo mayo mayo, pandibaya, pandibaya. Matenda ena, matenda ena, zimfine zinazi, zimfine zinazi, misana inayi, misana inayi. Ndinene pano, dzinazi dzikhoza khala dzimatemberero, dzimasima dzochokera ku mtunduzi, dzikhoza khala matemberero. Ma BP enawa, ndikuti ena siwonsetuye, ma BP enawa, zinazi zikhoza khala matemberero. Mashuga enawa, ndikuti ena, sikuti onse, dzikhoza khala matemberero. Tingathe kudziletsa zimenezi titapemphera nkusala kudya komanso pakupereka. Ndiye chinsinsi chimene ndi chinsinsi. Haleluya! Mukawerenga buku la Deuteronomy, anenamo matemberero ambiri, matemberero ambiri, matemberero ambiri. Bible lena kuti Yehova, verse number 20 25, Yehova adzalola adani anu akukantheni. Mayo, mayo! 27, Yehova adzakukanthani ndi zilonda, mabala ena, matembe, chibala osapola ye. Haleluya, haleluya! Verse number 28, Yehova adzakukanthani ndi misala, mtundu misala, khungu ndi kuzizwa mu mtima. Mudzapalana ndi ubwenzi ndi mkazi koma wina kugona naye. Zinazi ukayamba chibwenzi bwache chasokonekera basi, mamuna anga asokone, simatemberero ye? Misala inayi simatemberero ye? Hmm? Muli pakoti shipa basi, yendera yako, dzangona zino message, andapeza chibwenzi, ati tidzamanga ukwati chaka chikubwerachi. Udzangona zi kupalana ubwenzi ndi mkazi, udzangomva wina agona naye. Kupalana ubwenzi ndi mamuna, kudzangomva ii akugonana ndi nzako. Zina zisimatemberero inu? Inu simudapalamule pamaso pa Mulungu ngati sinuyo sizakumtundu zimenezi? Mudazifufudzapo kale. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Verse number, oh haleluya, oh haleluya. Iziti sate sate chani imene nthawi yanganso yandithera pano. Haleluya! Mudzabala ana aamuna ndi akazi osakhala nawo, popeza adzalowa ukapolo. Verse number 41, bereka ana osakhala nawo ukapolo. Moti ena ana anu, ndaonjeza timaminitsi pang'ono pano, ndimalize ifo tikuyala maziko. Kubereka ana aamuna ndi akazi osakhala nawo, adzalowa ukapolo. Kuteko ena ana anu akudyesa mbuzi za ena, mbuzi. Sukulu kukana ana peranso, sukulu kwanu kumunkanoka bwanji? Pano mukafufudza mwana wanu, zaka sisidakwana 15, koma ndikapola kudyesa ng'ombe za bwana wina wake. Mamawa mwana, mamawa, thupi kukhathamira ndi litsiro, mvula izi, akupita kadyesa mbuzi, akupita kadyesa ng'ombe, akudyesa nkhosa za ena, kapolo. Pitani ma stage, mukaone tana tati kuno tikuno toyenera kukhala ku sekondale, toyenera kupita ku primary, tikugulitsa malambe, tikugulitsa freezes wa bwana wina. Kuchokera mama mpaka na madzulo samadya, amangomwa freezes, thamanga pa basi, wazizira, wazizira, malambe wazizira. Baibulo nakuti mudzabereka ana simudzakhala nawo, adzalowa ukapolo. Mukamanene mwananga ali kuntchito agulisa madzi, mwananga ali kuntchito akuweta zoweta zina zake kwa mwenye, mwananga ali kuntchito, ntchito yake imene igulisa masuwiti, ntchito yogulisa thobwa, pamwezi akumpasa 8000. Atata kutumizeni, mungagule chimanga chochuluka bwa? Pano besene 5 kg yafika pa 5000. Believer, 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 8000 pamwezi, ungamanene kuti mwananga ali kuntchito? Zina zini matemberero. Ndinene ndi angapo. Kodi ana anu ali pamudzi? Ana anu mwaberekaja munjoya nawo? Ana anu, ana anu, ana anu ali kuti? Ku sukulu akulola? Dzina dzindzimatembero, kubereka ana koma ukapolo ana. Mundilondole mande atare, kuli matemberero kudziko kuno. Moti mwana wanuyu, matenda enawa ni matemberero. Mthandizeni adzuke mpemphero nkusala kudya komanso pakupereka. Ushu. Mthandizeni kuganiza mwana wanuyu kuti bwanji zimenezi, imfa zimenezi bwanji zikuchitika, bwanji kumtundu zimenezi. Mdzina la Yesu, Mulungu amene mmathana nazo zimatembererozi, mthandizeni mwana wanuyu kuti mummasule, akhale pa ufulu. Mdzina la Yesu amene pemphera, amen and amen.